Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai, hono decor azadi. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Muazzaz, kabil ehteram hozorot ulamaye keram, murubbiyane nezam, Allah jalla jalaluhu amma nawaluhur behenteha cukuriya, ogona meherbani. Hon hotá buli óile Allah pake miyadonore raham goijje, korom goijje, doya goijje, ehsani goijje. Allah taala aramor halotor maze rakiyóre, Allah taalattún dorhas sára, maga sára, kuza sára, Allah taala musolmanor bútottún banaiyóre, Allah taala bála aramot maze rakiyóre, Allar gulami gorá badde, Allar ebadot gorá badde, yián Allah taalar beca beci cukuriya. Allah taalattún ettiyar accíl, Allah taala bohút dhoilla bodhoilla mohlukat ókkol banaito, saito faitto. Allah nize raham goríyóre miyadonore musolmanor bútottún banaiye de yián dilor bútottún ekkena cukuriya adai gorí, alhamdulillah, alhamdulillah. Ulamaye keramor zubanottún fúinni Allah taalar cukuriya zudi moot foijjonto zudi oino hola masjid fori zudi Allah taala musolman banaiye de yián cukuriya adai goitte saile adai gorí no farim hote ziya. Allah taala beci boro doulot musolmanor bútottún banaiye de. Aró Allah taala miyadonore nize raham goríyóre, aró Allah taala miyadonore nize raham goríyóre, aró héndilla Allah taala miyadonore aró din Islam musolmanor bútottún banaiye de. Bohút dormo ókkol asé, ulamaye keramor zubanottún fúinni de. Soledde zobana ibár maze bole ze 450 dormo asé. Allah taala hono dormo loi razi de kúci no óiyo, Kuranor maze Allah taala ayat nazil goijje buli hoór. Allah taala ekmatro razi de kúci óiye de din Islam loi ro. Mane ze saf saf gorí ulamaye keram ókkole Kuranor tofsir ókkol goríyóre hoór. Mane ze Allah taala din Islam loi razi de, yián ekkán pobitro dormo, din Islam. Allah taala miyadonore din Islamor bútottún banaiye. Toi yiáno Allah taalar beca beci cukuriya, alhamdulillah. Allah taala moot foijjonto Allah taala musolman banaiye de, gar sehetor maze aram raikké de, yiánor cukuriya adai gorí, zaibolla fura ummotoré kobul gorí louk. Toi bái ar dustó buzurgó, Allah taalattún honodin dorhas no gorí, no magi, no kuzi, Allah añáre musolman bana, hén hono no hoi. Fura duniyar maze bole ze 4 arob kafer edde mucrik asé, héçe bútore bole 1 arob musolman asé de. Ei ze 1 arob musolmanottún 4 arob kafer in kengori iman sára asé de, zara iman loi kengori zaibo, yiánor beca beci fikir gora foribo. Allah taala miyadonore imanor doulot beci beci de, gar sehetot aram diye de, yián beci boro doulot. Ar duniyar bazar maze bohút manúic ókkol asé, kurur kurur tiya wala, kurur kurur foicá wala. Mane ze Allar gulami goittó sar, añçiyóre, jomat zaito sar, jonaza zaito sar, zai no farer. Allaró beca beci cukuriya, añí eddonoré aramor doulot diye de yián beca beci Allar cukuriya adai gora foribo. Allar gulami ókkol gora foribo, Allar ebadot ókkol gora foribo. Aram doiya Allah, biaram doiya Allah, sekenor maze aram di fare, sekenot biaram di fare, sekenot izzot di fare, sekenot beizzoti gori fare. Ó Allah, Allah taalattún izzot dite deri no lage, Allah taalattún beizzoti goitte deri no lage. Ó Allah, beca beci Allaye gori fare de, in beggín Allaye gore de, tamam fura duniyar nezam zin asé, in beggín Allaye gore de. Honó duniyar president óle, honó duniyar badcá óle gore de no. Gunaré Allaye gore de, lafó Allaye gore de. Allah taala hába de, Allah taala izzot de de, Allah taala beizzoti gore de, Allah taala mari fare de. Sompunno gori fare de ibar malik Allah. E hotár biccác goronnan iman. Imanor kolima óilde, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allah taala gori fare de, Allah taala banai fare de, Allah taala izzot di fare de. E hotár ekin fíçoite beca beci mehénot gora foribo. Sahaba keram ól, Beci mehénot goijjé imanoré. Mane ze bála bála hotá tará iín fúnibolla Allah taala Kuranor ayator mazé na, Kuranor ayator mazé hoiyé bóle, "Ará imandar ól, tuáñra imanor mojlis zeçé asé eçé zo, imanor hotá fúno, imanor hotá hoó, imanor hotá fúno." Allah taala imandaroré hoiyé bóle ze imanor hotá hoó, fúno, beimanoré no hoó, kafer de mucrikoré no hoó. Mane ze héndilla aró Huzur sallallahu alaihi wasallam hoiyé, hóde hodún manúic ólor hácor hóde endilla óibo yá. Kiyamotor din tarár cehárattún nur conkibó. Tarár boçé kobó de muti memboror boçé kobó. Mane, tará muti memboror boçé kobó, tarár cehárattún nur conkibó. Ói manúic hín, dá asé manúic hín, nobiyo no óibo, cóhido no óibo. Toi sáhabaye keram ókkole fusár goijjé, "Ya Rosulallah, toi manúic hínor cehárattún nur conkile, tarár boçé zodi muti memboror boçé kodde óile, tará nobiyo no óile, cóhido no óile, añáre e manúic hín honín ekká dahái do na." Huzur sallallahu alaihi wasallame dahái de de, ek ek guctíttun, ek ek hándanottún Allar waste aiyóre, mane Allar zikir ókkol goijjé, Allar zikiror mazé mojbur accíl, Allar hotábattá fúinne, Allar dalla Rosulor hotábattá fúinne, manúic hín na. Nize, te bái ar dustó buzurgó, beci faida asé. Añí eddunottún endilla dinor mojlis hoçé, dinor hotábattá hoçé tozkara ól, Allar dalla Rosulor hotá hoçé tozkara ól, saiyóre goli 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 zeddúr fari eddúr cómoi diyóre Allar dalla Rosulor hotá hoóte tákuru, fúnote tákuru. Allah taala ze hotá hoór, e hotá iín hoóiya fúnoiya beggúnoré. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Buzurgó, dustó, añára hoekkán sefatore mehénnot gorí cíkiyóre amol goillé din Islam solonan asan óibo. Ek lombor kolima, dui lombor nomaz, tin lombor elóm zikir, sair lombor ekram muslim, fañs lombor ekhlasun niyot, só lombor dawote toblig. Dawotor mosul de Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam akéri nobi. Ar nobi no aibó de yíanolla bóli dawotor zimmadari fura ummotor hañsé diya giyé. Bái ar dustó buzurgó, dawotor mosul de Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam akéri nobi, ar nobi no aibó de yíanolla bóli dawotor zimmadari fura ummotor hañsé diya giyé. E dawotor ham yián, dinor ham yián, Allar nozdik hondilla dam asé. Nize? Te Allah taala Kuranor ayator mazé hoiyé de bóle ze, añára behétor ummot, córafot ola ummot, taitel faiya ummot. Toi oinno oinno nobi ókkole hoiyé, Allah añáre ekkána gorí akéri zomanar nobi banasé na, ulamaye keram ókkolor zubanottú fúni diri ze, Allah pake hoiyé de, hóde nobi hín mukoror ói giyé goi. Ya Allah, tóile añárar ekkána gorí nobi hínor, nobi híbar ummot óile banasé na. Allah pake hoiyé de bóle ummot ó hóde mukoror ói giyé goi. Toi oinno oinno nobi ókkolor ummot, koumoré ummot hoiyé, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummotoré ki hoiyé? Ummot. Cúndoijja alfaz, ummot, behétor ummot, córafot ola ummot, taitel faiya ummot. Toi ze honó ekkán nam de de bóle ze ham sair nam de de. Zendilla niki mosjidor mazé azan de de yíanolla íbaré muazzin hoó. Nomaz fora de íbaré imam sáb hoó. Toi besa kina goré de íbaré sodor hoó. Mane ze, toi héndilla fottí ek cicor, ze cicor hé ham, ham sair nam de. Bái ar dustó buzurgó, ulamaye keram ókkolor zubanottú fúni de, añí donoré behétor ummot, córafot ola ummot, taitel faiya ummot kiyólla hoiyé bóle ze, añára hóde dawotor ham yián goríyum de, dinor zimmadari adai goríyum de yíanolla. Añí donor behétor ummot, ummot hoiyóre nam diyé bóle za. Mane ze, ummot hoiyóre nam diyé de, añí done bála hamor húkum bura hamottú rukiyum de yíanolla, dawotor ham yián goríyum de yíanolla. E dawotor ham yián hondilla boro. Allahu Akbar. Zedún nobi ókkol de feçáiye, din hoó de yían, mane ze dawot hoó de yían Allar nozdik beci posondida. Te zedún nobi ókkol de feçáiye, tamam nobi ókkolore bála hamor húkum bura hamottú ruka, dinor híkka dawot diya, Beggúnoré dinolla bóli, dinor hátore, dawotor hátore, honó nobi ókkol hoctho no hade nái. Tamam nobi ókkole hoctho goijjé. Kiyólla din yián boro de, dawotor ham yián boro de yíanolla. Zedún nobi ókkol aiccé, tamam nobi ókkole ki goijjé? Dawotor ham yián goijjé, hítara dawotor ham yián goríyoré, tará ki goijjé? Dawotor ham yián goríyoré, tará duniyattú zaibar cómot de ebadottán di zaitó goi, dawottán loi zaitó goi. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zaibar age age ummotoré dinó gosái di giyé goi, dawotor hamó gosái di giyé goi, ebadotó di gosái di giyé goi. Toi mor bái ar dustó buzurgó, dawotor ham yián beca beci boro de yíanolla. Allar ó adoijja nobi ókkoloré beca beci hoctho ókkol dinor hátore háiye de, uf hoito no de. Hodún nobi ókkole cé hoctho doilla bodhoilla gorí tokolif ókkol háiye. Dinor hátore ulamaye keramor zubanottú fúni de ekor 60,000, tinor 60,000 foijjonto, duiyor 60,000 foijjonto nobi ókkol cóhid óiye hoó de ziya. Mane ze din yián boro de yíanolla, dawotor ham yián boro de yíanolla bóli kessú nobi ókkol masór feçot giyé. Mane ze aró kessú kessú nobi ókkol horot loiré sira háiye, aró kessú kessú nobi ókkol asmanor mazé tulí felaiyé, aró kessú kessú nobi ókkole hoto dhilla tokolif fattór bútore gola felaiyé. Mane ze Hózorote Nuh alaihissalatu wassalame 950 bosór foijjonto dawot dil bóli diya nizor koumoré. Toi binnasore dawot dite zaito goi, há zinna, te dawot dite zaile, zettót dawot dite zaito, te koum ókkole buzí no fariyóre Hózorote Nuh alaihissalamoré fattór ókkol maitto de bóli de fattór bútore gola felaito, Allahu Akbar. Te Jibrail alaihissalatu wassalame fak bari mariyóre zettót abar tuilto, toi Allattú fusár goitté de, bái Jibrail, Allaye aijja ki ham bole? Toi aijja ham yián goijjé, hailla ki ham bole? Toi Allah pake hoitó de, aijja ziyán goijjé hailla ham yián. Mor bái ar dustó buzurgó, Allattún dawotor ham yián bicí boro amol de, bicí fosondida amol de yíanolla bóli, oinno ekkán amol dahái no de, dawotor amol yián dahái diyé. Yián bicí boro amol. Mane ze e dawotor ham yián aññí eddurottún gorí za foribó. Tamam ummote Muhammodiya beggúnottún bála hamor hukum bura hamottú ruká foribó. E bála hamor hukum bura hamottú rukálla bóli hodún nobi ókkole hoctho ókkol háiye, aró Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hózorote Maaz roziyallahu taala anhu, mor bái ar dustó buzurgó, Hózorote Maaz bin Jabal roziyallahu taala anhure zettót mazé Yomonor sordar banai, komandar banai zettót mazé defedar, zimmadar banai zettót mazé defedar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame gúrar negal dóri dóri Hózorot Maaz roziyallahu taala anhu beraiyé der, kessú osihát gorár. Te tunor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde bóle, "Ai Maaz, tui zoódde zaga híyanottún ailé moré de abbar no dekíbi fán lager, mor kobor dekíbi fán lager." Hé, zettót mazé óiye Hózorote Maaz roziyallahu taala anhu de, "Ya Rosulallah, aññí zudi zeçé zair híntu ailé zudi onóre no dekídde óile, aññí zaga híyan mazé zaibolla no sai, onóre sai táibolla sai." Te hé zettót mazé óiye Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ai Maaz, nobir tuáno hoóde, nobir hókum, ódal din bicí boro. Toi aññí nobiré soóttu mane tui ze hamolla zor, ham híyan bicí boro ham. Toi boro ham de híyan mazé tui giyói de óile aññí nobir lói kiyamotor maçor mazé beggúnor age dol ói faribi." Héngori hoódde za. Allar nozdik dinor ham yián hondilla boro, dawotor ham yián hondilla boro. Mane ze bicí boro amol. Toi hísabe e dinor ham yián boro de, dawotor ham yián boro de yián buzíto mone óile beca beci mehénot gorón dorhari. Mehénot sára dawotor ham yián boro de, din yián boro de buzón no aibó. Hózorote Jibrail alaihissalatu wassalam aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, one boro ne hóde, one boro ne hóde aññí boro?" Jibrail alaihissalamore huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, hóde onottú aññí boro. Toi ya Rosulallah, hóde one boro ne Allar arcó boro? Hóde Aññí hoóde Allar arocottú bicí boro. Kiyá héen hoilé Hózorote Musa nobi alaihissalam Kuhe Turor uçí biccór mazé dawotor ham yián no goitté, mane nobuwotor zimmadari no faité Kuhe Turot zadde mazé zuta loi cúru uçé dé, ulamaye keramor zonottú muni dé, aññí Musa zuta kúli uthgói héen hoiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót cóbe Meraj zar, cóbe Meraj zaibolla zar, toi zuta kúlibolla saiyé. Allaró arocottún abas uddé bóle, "Aññí Muhammod, one hoóde zuta loi cúru uthógoi, onor zutar dúlolla aroc uddé azzu gorér." Bái ar dustó buzurgó, ói dawotor ham yián Allar nobi hondilla boro amol. Allar nobir zuta loiyóre dawotor ham goijjé de yiánolla bóli zutar dúlolla aroc uddé azzu goijjé hoódde ziya. Ya Rosulallah, din boro né, dawotor ham yián boro né náki one boro? Din hoóde, bái Jibrail, din hoóde añáttún házar guna boro, házar guna boro. Óine ze dinor hátore zedún nobi ókkol de feçáiye, beggín dinor hátore de feçáiye de, din yián bicí boro. Allar noddik bicí boro. Allar noddik fosóndida nobi ókkol, adoijja nobi ókkol accíl de, ítara uddúa dawotor ham yián gorí giyé de dekíle, aññí eddunottú ki gorá foribó? Dawotor ham yián gorí za foribó. Só lombor dawote toblig, dawotor mosul de huzur pak sallallahu alaihi wasallam akéri nobi. Ar nobi no aibó de yiánolla bóli dawotor zimmadari fura ummotor hañsé diya giyé. Ummotottún dawotor ham yián becá becí gorónnan dorhari, no goródde óile, óine ze ummotor listir mazé uçí no faribó. Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé asé de, ó manúic aññí nobir ummotor bútottu boni no faribó, ze manúiccúaye cóñçoror ham no goríbo, boror izzot no goríbo, bála hamor hukum no goríbo, bura hamottú no rukíbo, manúic íba aññí nobir ummotor bútottu boni no faribó, hoódde ziya. Bái ar dustó buzurgó, ze nobir suwaric sára oinno oinno nobi ókkol uddúa jonnot zai no faribó, hé nobi zudi, hé nobir ummotor bútottu no hoódde óile, dawotor ham yián, bála hamor hukum gorá, bura hamottú ruká, ekka ekka gorá foribó, bicí gorá foribó, becá bicí gorá foribó. Ehón nobi sára zobana, bil sára duniyar mesal. Zendilla bil no sále duniyar mazé andár, ehóno thaim soler din andár, andári thaim. Bála hamor hukum, bura hamottú becá bicí ruká foribó, nizor fuain fuainnoré ebadotor mazé lagai diya foribó, nizor ma, nizor bái boinoré ebadotor mazé lagai diya foribó, bura hamottú duré rukí raká foribó. Bála hamor hukum, bura hamottú ruká, becá bicí gorá foribó. Nize huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, akéri zobanar nobir ummotottún bála hamor hukum gorá, bura hamottú ruká becá bicí dorhari. Zodi bála hamor hukum gorá, bura hamottú no ruká de óile manúic ín beizzotit fori zaibói, ocántit fori zaibói. Bái ar dustó buzurgó, manúic ekka ekka, ehón musolman ekka ekka hostot no bicí hostot ziya, becá bicí hostot, hostot kiyólla, bála hamor hukum gorá, bura hamottú no rukér, dawotor ham no gorér de yiánolla, manúic ókkol becá bicí hostot de tokolif fori giyé de. Aró Allaró nosúrot de modotottún mahrum ói zaibói. Allahu Akbar. Allah taalar hondilla modot de nosúrot lagitó de thaim, añára Allah taalar modot de nosúrot no kiyólla fair. Mane ze bála hamor hukum gorá, bura hamottú no rukí de. Ehón nizor uggúa cóñço báiye hóraf ham goilleyó rukíte dhor ói giyé goi. Dhor aibór honó sinta no. Bála hamor hukum gorá, bura hamottú ruká, yiánor mazé tuñí zudi zubane faró de óile zubane rukí do, mari faró de óile mari rukí do. Ene, ar no faró de óile dile dile óile bura goró, bura buzó, hén gottó ziya. Aziya bála hamor hukum gorá, bura hamottú ruká, uggúa maincé hóraf ham gorér. Aññí maná goijjí, Abbas zai óde talloi milir goi, uçó buça háfiya óde de ekku fúañti gorír. Héndilla no. Taalukat uddúa siri gorí, siri fela foribó. Tui goródde yián ham hóraf. Yián Allar kanunor uldá, Allar kanunor maná. Héen hoiyóre bála hamor hukum gorá, bura hamottú becá bicí ruká foribó. Nize bála hamor hukum gorá, bura hamottú ruká, yián becá bicí boro amol. Toi mor bái ar dustó buzurgó, e hotá iín hoóya hoót tái faribó, fúnaya fúnot tái faribó. Honó ottót buzóno no aibó. Buzóno táite ekkán corot bicí mehénot gorá foribó. Amolor moidanot lamiyóre mehénot gorá foribó. Toi mehénot óilde miçá bicí miçá, uggúa miçá dóla loiyóre, uggúa maincóre, ze honókiyóre ibá bicí miçá, ibá bicí miçá, ibá bicí miçá, héen goillé miçá buzí faribó né ze? No faribó. Ekkí sui saá saná hondilla moza saá saná héen gorí zudi hábai diyé dile, híte dilor bútottu hoibó de no ki ham yián de bicí moza, miçá de ibá bicí miçá héen gorí buzí faribó. Buzíto mone hoilé bicí miçá héen gorí fúni táile honó miçá buzóno no aibó. Miçá buzóno táite ki gorá foribó? Allar rastar mazé niliyóre, Allaye diyé dé jan loi, Allaye diyé dé mal loi, Allar rastar mazé niliyóre bicí jan loi mehénot gorá foribó. Mehénot goródde óile hotá ín buzónot aibó, ar noóile buzónot no aibó. Bái ar dustó buzurgó, uggúa fan uddúa, ek kili fan háito uddúa, hodún mehénot asé. Fan híba duanot za fore, 5 tiya ekkán lage. Ó Allah. Toi héene mas saito za, za ekkán loiyóre mas saito giyé. Híyan asán né ki ze? Mas saito giyé dé ene za loiyóre. Kintu za híyan mazé hodún mehénot gorá foijjé. Ki gorá foijjé age? Za híyan tuna foijjé, fúta hín kina foijjé, kiniyóre de asé tuna foijjé, tuniyóre abar de asé bana foijjé, baniyóre héçe gulí laga foijjé, abar rosí diya foijjé, abar híyan loiyóre mas saito za foijjé, hodún ham ókkol nái né ze? Allaye musolman banai héen goilé óibo né ze? Musolman hamor ujut táite dinor rastar mazé niliyóre nomás keéngorí foré dé, Kuran keéngorí forá cíke dé, zikir keéngorí goré dé, Allar ebadot mazé keéngorí moza aiyé dé. Ó báiyain, bicí amol ókkol asé. Iín buzíto mone óile age ki gorá foribó? Allar rastar mazé niliyóre, nizor bibi baiccáre, ham horosóre, thiañ foicáre, don doulotóre kurbani di zettót mazé zaibó, háire, añár obosta keén óibo diya, aññí kobor mazé kili zaiyum diya, añár zindigi de fáñça dóri, fáñça honi amar hoó zar goi. Aññí ebadotor mikká sailé fisi fissá. Jonnoti bala jonnot zonor baboujud uddúa honó cizor afsús no goríbo, Allar nobir hádisor mazé asé dé. Kintu afsús goríbo, uggúa uggúa sekend, uggúa uggúa niyác, héeñkkén bekar félai dilam, héeñkkén Allar gulami no goillám, héeñkkén bekar manúic ókkol loiyóre gibot gorí, mane manúic ókkolor hotábattára hoói, nizor bibi baiccá loi fáca acá gorí, nizor fúañijja zali héndilla bura ara hotábattára hoói, héndilla thaim kén fas gorí félailám, uggúa sekend, uggúa niyác kén Allar ebadot no goillám, héen gorí afsús goríbo de za. Hé afsús gorá no farban, Allar samane elamma bicí dam ókkol asé, foóila kodom mazé Allah taala zibonor guná to maf gorí dibo de za, alhamdulillah. Toi Hózorote Moulana Iliyas rahmatullah alaihi Allar hañsé uggúa bóle manúic giyé dé héçe hoódde, "Yá Moulana Iliyas, añár bafóttun bicí ucúk óiye, onekkán gorí toba tila goráite aiyó na." Moulana Iliyas rahmatullah alaihi hoódde óile, "Tuáñr abbáre zoldi hoóde Allar samane elai dibo goi." Toi hoóde tuggúri de hoóde Allar samane elai dibo goi. Toi manúic giyé goi. Ebbe foran giyé goi. Foran zettót mazé giyé goi. Toi foran zettót mazé giyé goi abbar aiccé. Háire, onor bafóre zodi Allar samane elai dita, manúic íba hoóde, sóngol loi koppara diya no foitto de, manúic íba cóhid óiye de. Allar samane niliyóre mori faranor mazé hodún faida. Allar samane nelai mori faranor mazé hodún faida. Bái ar dustó buzurgó, sahabaye keram ókkol 94 bosór foijjonto boyos ói baade uddá Allar samane nilil de. Ene sahabaye keram ókkol asé de no ze? Hózorot Abu Ayyub Ansari roziyallahu taala anhu Allar samane nili zargói, bicí boyos ói ucúkor obostát nizor fuainnóre hoódde, "Mui zodi honó rukon no foóñsite mori giyum de óile tuáñra more rukon loi zaiyóre dohón goráiyo." Mor bái ar dustó buzurgó, héndilla lac ibá loi zadde ottót mazé kafer ókkole dhoraiyé hoóde za. Itará hoóde buska ókkol, hoóde átiyar ókkol bani bani aner héen gorí, ze zagar mazé lorai goríbolla giyé hé zagar manúic ókkol, kafer ókkol musolman ói giyé hoóde za. Híbar lace foijjonto dawot diyé héen gorí za. Ó Allah, Allah taala añáráre zinta banai, átten sairgán di, akol demak di, dawotor ham no gorír, bála ham ókkol no gorír, bura ham ókkol no gorír, suafor amol ókkol no gorír. Toi mor bái ar dustó buzurgó, dilor mazé hosara no aní, dinor ham yián bicí boro dam, boro ham de yián, Allar dorbaror mazé zagói foribó de yián olla. Cómoi iín bicí kimoti cómoi de yián, bafiyóre, nizor bibi baccáre kurbani diyóre, sahabaye keram ókkol hodún kurbani diyé, biya cádir kurbani diyé. Hózorot Julabi roziyallahu taala anhu biyar samana kinte giyé de, biyar samana no kinóre, laror samana kini giyé goi de. Mane, aró, aró honnilla sahabaye keram ókkol jonabotor gusól no gorí foijjonto larait giyé goi de asé de no ze? Añárattún lorai gorá foribó, jihad gorá foribó, imanore fakka gorí baade lorai jihadot lama foribó. Age ki gorá foribó? Iman fakka gorá foribó. Mora hoóde yián cóoc no, hé ene mori faribó né? Mora hoóde yián bicí, bicí duk, tokolif. Hózorote Ali roziyallahu taala anhu hoódde, uggúa manúic Allar rastar mazé niliyóre mori giyé goi, ar uggúa manúic górot táiyore, hé, uggúa manúic górot, uggúa manúic hoóde Allar rastar mazé niliyóre 1000 gó kuf háiyore moijjé, ar uggúa manúic góror mazé mori giyé goi. Hoóde 1000 kuf hái moijjé de híba, híbar mora hoóde bout asan óibo Allar rastar niliyóre, Allah górot táiyore moijjé de híbar moot yíattú duk óibo de za. Sahabaye keram ókkol Allar rastar niliyóre moribálla bicí cesta goijjé. Toi bura juan, fottí ek tokkar manúic ókkol, Nizor bibek, nizor fuain cúainore fari, nize fari Allar samne elai diyóre, e bála hamor ham hukum, bura hamottú ruka goríyore, dawotor zimmadari adai gorí zaibo. Dawot hásanor torika óilde mehénnot, mujahada, kurbanir sáte 3 silla 4 mac Allar rastat niliyóre saillani mehénnot gorón. Saillani mehénnot gorón. Zindigir cúruttún dawotor ham yián hondilla bála amol, iín buzíto mone óile age tinnúa cilla Allar rastat nela foribó. Tin cilla nelar mazé faida ki yián hoilé, héndilla uggúa maar feçor mazé, uggúa maar feçor mazé fuattún bóle foranete 3 silla 4 mac foijjonto lage. 41 din gúriyóre íba lou bonibó, 48 din gúriyóre íba gussor tola bonibó. 48 din gúrte gele manúic íbattún ekkán foran aibó, fua íbar dilor mazé foran aibó. Yá yó, ze honíkka tinnúa cilla Allar rastat niliyóre mehénnot goríbo, manúic íbattún hoóde 3 cilla 4 mac fai giyé de gile íbattún ekkán imanor zan foida óibo. Ze imanor zannáne nomás nofoillé gom nolaibo, ebadot nogoillé gom nolaibo, hóraf ham goillé ocánti laibo, gunár ham goillé dhor laibo, sóafor ham goillé kúci aibo. Híyan ekkán imanor zan foida óibo de za. Imanor zan foida óibolla murubbi ókkole mesal diyé de, tinnúa cilla Allar rastat elon beca beci dorhari. 3 cilla zettót Allar rastat nizor bibek sáre Allaye diyé de cómottún zodi 3 cilla 4 mac mehénnot gorí gile, manúic íbare Allah taala en ekkán buz dan goríbo, ustad sára elóm dibo, rahábar sára rasta dibo, guman sára hána háwaibo. Mane manúic íbar lesti dai, lesti ma tákibo. E lesti ma táite manúic ólore bála ham hukum gora, bura hamottú ruki zanite, hé ene bála ham hukum gorí fare né, hé ene bura hamottú ruki fare né? Faitto mone óile age ki gora foribo? Bála ham hukum hondilla gorí gore de, bura hamottú hondilla gorí ruko de, hín zanibálla bóli Allar rastat nela foribo. 3 silla 4 mac Allar rastat nili saillani mehénnot gorón. Saillan ki bóli dawot, taalim, ebadot, hédmot. Saillan mehénnot goille nizor bútore sówan sifot foida óibo. Sówan sifot baki tákibálla bóli murubbi ókkolor mocára loi fottí bosór bosór nesaf silla lagai mahaldar fañs kamot juri tákon. Fañs kam ki bóli mace ekkán ham gorón, sátta mohror gorí boóut Allar rastat elon, sátta ekkán ham gorón, nizor mahaldat uggúa koctó gorón, ofor mahaldat uggúa koctó gorón, fottín tinnán ham gorón, mosjidot taalim gorón, taalim jari rakón, dawot taalim estop baloc ókkole 2.5 gonthá mehénnot gorón, aiccé jamator nosrot gorón, zargói jamator hóbor rakón, ummotor báfa sinta gorón, fura ummotor báfa sinta gorón, aiccé jamator nosrot gorón, zargói jamator hóbor rakón. Mane, aiccé de jamat íbare beca beci nosrot gora foribo. Hozorote Maulana Iliyas rahmatulláhi alai mootor ottór mazé akéri boyan bóle ze, e diyan hotá hoiyé bóle akéri boyanor mazé. Ó manúic ókkol, tuáñra hóde Allar dinor jamator nosrot goijjó, mahal hóde tuáñra hóde ulamaye keram ólore kodor goijjó, Allar dinor jamatore nosrot goijjó, tuáñrattún zodi zefa matiya no táke dóileyó, nize hóde hodún tal songát de bisi óileyó tuáñra Allar dinor jamator nosrot goijjó hoddé za. Toi aiccé jamator beca beci nosrot gora foribo, zargói jamator hóbor raká foribo. Ze honó manúic uggúa Allar rastat nili giyé goi, híbar bibi baiccare, híbar honó góror honókkan zorurotor fura gorí dile, híba Allar rastat nilibólla bebosta gorí dile, manúic híba Allar rastat zai zedún sóab faibo, Huzur sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé asé de, tuñí hé sóab faiba hoddé dile, ze honó manúic Allar rastat nili giyé goi, manúic híbar aññí dóri ki gora foribo? Hóbor giri gora foribo. Tará hái farenné, no farenné, hon hálotot asé, mane, hái farenné, loi farenné, manúic solafírar hálot keén asé, tarár gór barire hefazot gora foribo, yián añárar daitto. Toi aiccé jamator nosrot gorón, zargói jamator hóbor rakón, tura cómot ummotor, fura ummotor báfa sinta gorón. Ó Allah, ummotor báfa sinta beca beci gora foribo. Mane ze ummotor tension edde fikir sára táke de manúic íba, dai ókkolor moot bole de uánttu cúru, zedin niki manúic íbaye manúic ólor befikir, ummotor fikir sára sole de gile manúic íba híyan tuli íbar ki? Dai ókkolor moot befikir tákon hoddé za, fikir sára táni faribo, aññí dórottún sob somoi fikir gora foribo. Ó Allah, manúic ólor hálot keén óibo de, mane añárar mahal ókkolor hálot keén óibo de, añárar musolmanor hálot keén óibo de, añárar solasol loiyóre, e solasol loiyóre añára keéngori jonnot zaiyum de, keéngori añárar mahal ókkol din moin solibo de, forda moin solibo de, añár bái boin keéngori forda moin solibo de, nomazi ola keéngori bonibo de, beci sinta gorón sa. Ek góror mazé 10 zon manúic asé, 10 zonor mazé ki só zone nomaz forer, náki só zone nomaz no forer? Ehón báfito sailé ekzon nomazi, só háñt zon benomazi. Benomazir falda bári, Allar azob, beggúne Allar azob thani anóiya. Mane Allar azab zaibólla magoiya nái. Gunár ham goré ettóno, sóafor ham goré ettóno, gunár ham goré beci giyé goi. Beci fikir gorón dorhar, yían aññí dunottún ummotor beci beci sinta gorá foribó. Ummotor sinta fikir sára solon, yían cúndor noó. Ummotor aññí dunottún beci dorot de fikir lowa foribó. Mane bála ham ókkol gorá, bura ham óttu ruká, Allah taala yían aññí dunoré zimma. Ar nobi ókkole goijjé endilla ekkán amol, añára hodún tura hondilla komzur ummot ókkol Allar rahám goijjé dé, ador goijjé dé. Ettór ekkán zimmadari ham, yían nobi ókkole goijjé endilla ham añára gorí farir, beci bála ham no ze. Beggúne zeddúr fari eddúr Allar beca beci bála bála amol ókkol goijjúm. Toi héndilla cóbbadari gorón. E hamor inor ujut aibólla fottí beci bála cóbbadari gorón. Cóbbadarir amol yían beci boro amol. Uçónir jamor mesal hoóde ze gari ekkán uçér, uçí no farer, ímikká lami zargói. Héçe uggúa zodi jam diyé de óile garilla bolo, yá yó dinolla, dawotor ham yían buzí faitté ki gorá foribó? Cóbbadari gorá foribó. Toi ei hísabe Allah taala yíanottún zedún hotá hoiyé, iín beggín hoiya fúnaiya beggúnoré dilor bútore aníyore Allar beca beci ebadot ókkol gorí, fañs ottó nomás fori, bála ham ókkol gorí, bura ham óttu ruki, Allah taala añáráre behétor ummot, ar zonoré faida uthaibolla, faida hásal goráibolla banai buli hoór. Añára faida ham no goillé, añárattú faida hásal gorí farenné, códori no goillé ítara códor hoibó né? Azan no dile ítara muazzin hoibó né? Kétiri óre mehénot no gorí ítara kétele hoibó né? Añára ene behétor ummot namman diyé buli añára ham no goillé añára ummot boni fariyum né? Behétor ummot boni fariyum né? Behétor ummot boni no fari, betor ummot boni za foribó, betor ummot no boni, behétor ummot boni zaibo óile beca beci bála ham ókkol, bura ham óttu ruká foribó. Dawotor fozilot óilde dawot donor zoriya zedún manúic din moni soliya bonibó, hédun sóab dai ókkole faibó, héen goddé ze alhamdulillah. Mesal tor uggúa manúic nomás no fori duanot boi táke, one zodi íbaré dawot diyóre, aiyó bái, jomattún zaibi, nomástun fori aiyí. Héen gorí zodi manúic aró zodi nomástun fori faijjé de óile, toi manúic íbaye nomás foriyóre zedún sóab faibó, Allah taala onoré yó de hottó kobul óiye nomásor sóab dibó de, alhamdulillah. Hodún faida ókkol. Uggúa maincóre zodi hoói buli zodi dinor rastat tuli di faijjó, híbaye dinor zedún ebadot ókkol goijjé, zedún ebadotor hissá tuñí ói faribá. Mane ze bála ham ókkol gorá, bura ham óttu ruká, yían Allah foijjonto nize goré de amol. Allaye ham goré de ér bútore bála ham ókkol gorá, bura ham óttu ruká, yían nize goré hoóde za. Allah taala jonnotor dawot de, nomásor dawot de, nomás no foré. Kintu Allaye nomás foribólla dawot de. Dawotor ham yían Allaye goré de za, endilla ekkán bála amol. Dawotor fozilot beca beci asé. Dawot donor zoriya zedún manúic din moni soliya bonibó, hédun sóab dai ókkole faibó hoóde ze, alhamdulillah. Hodún faida dawotor ham yían goríyore 1000 kaferoré musolman banattúno, uggúa musolmanoré dinor tuli don, uggúa musolmanoré din moni solon, 1000 kaferoré musolman banattúno 1000 guna behétor hoóde za. Aziya afsus, házaro manúic ókkol kolima foriyóre ar theng sairgán bukot loi boi táke. Hoçé ebadot gorá, sátta ki sátta hottó nomás foriyór moka nor, Allar gulami goríyor moka nor, bála ebadot goríyor moka nor. Mane ze iín no, aññí dunottún beca beci Allar gulami goríbar thaim. Duniyar zindigi yíanor dam beca beci asé. Duniya yían beci ekkán niroc, komzur, hámaká zaga foribó. Honó báiyain duniya yíanot no tái no faijjum. Beggúnottú Allar dorbarot za foribó. Maar feçor mazé fua uggúa zettót foida óibo, tottú zaga foribó en gorí biccác no gorí. No, añár maar feçor dóil dhoóñr duniya hoçé asé, aññí no zaiyum. Firistaré en goitó bóle diya. Thaim zettót óito, firistaye Allar hókum dóri en gorí théli niyalai dito. Nili aiyóre beci beci hanito. No ki duniya ekkán asé de yián sóiyi. Fuain maar feçottú fori motor hañde de ki hoóde fare bóle ze, no ki duniya de beci dhoóñr en gorí hañde hoóde ze. Aijja añárar ulamaye keram ókkole, dai ókkole hoór duniya yíanottún zaga foribó. Engori duniyaré modur bahá sibi dóijjo, engori duniyaré sibi no dóijjo. Duniya yían hoóde cóitanor mahul, duniya yíanor zin cúndoijja asé, der beder asé, ín beggín cóitanor mahul. Ín kessúttu kessú gorí no faribó, ín dóngco goríbo de ínoré, ín añáráre. Ekkána ekkána Allar ebadot goró. Duniyattún za foribó de motor saman tiyar goró. Allar dorbarot za foribó de yíanor saman tiyar goró. Héen goillé manúic ókkol goittó no sar. Nitti fitti, thiañ foicár thencen, bibi baccar thencen, ham horosor thencen. Ó Allah, iín no, ham horos, thiañ foicá iín, aññí mosjidot gile añár bibiyó, añár bibi baccaré yó Allah solai loi zaibói goi, aññí táile yó Allah taala solai loi zaibói goi. No moitte ekkán gorí Allar gulami goríbolla cesta gorá foribó. Nizor bibi baccáre kurbani dibolla cesta gorá foribó. Ar beggín aññí zurai, aññí zurai, aññí zurai goitte goitte aññí zurai zaiyum boi. Jinis táa zaibo goi aññí zurai zaiyum boi. Iín beggín mor, mor, gór mor, thiañ foicá mor, don dolot mor, duandare mor hoité de, mui mori zaiyum boi, mor zaga sompotti iín táa zaibo goi. Iín mor no. Aññí zurai zaiyum boi de, añár kessú no iín. Mane ze, yíanolla, Allah taala bibi baccáre aññí táile hábaibo na, aññí no táile hábaibo. Héen hoiyóre, hodún bibi baccár tokaza fura goríbolla buli di, bibi ze, aró ulamaye keramor zubanottú fúni de nizor hócom zettót mori zagói, bibi ainné hañde de bóle, hé, keén beton sára gulam mori, beton sára, beton sára gulam keén mori gel goi, héen hoiyóre hañde hoódde ziya. Fuainné hañde de bóle, "Ó baa, toré hénken ar hoddin bái hái no faillum?" Héen gorí hañde de bóle ziya. Aijja añára hodún bibi baccár, duniya bibi baccár, mane hoddinna duniya bibi baccár tokaza fura goríbolla zodi zibon ki zibon Allar rastar maze cómoi no di, ebadot ókkol no gorí zodi engori thiañ sára gulami gorát táa foredde óile, Allah taala jonnotor maze hoto hoto hodún niyamot ókkol raikké, jahannamot hodún azab ókkol raikké, iínottú azabottú basibálla, jonnotor niyamot ín faibálla, Allar gulami beci beci gorá foribó. Bála ham ókkol gorá, bura hamottú rukát táa foribó. Mane ze bála ham ókkol gorá, bura hamottú ruká, yián beca beci Allar nozdik fosondida amol. Aró jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozorot Aisha Siddiqa roziyallahu taala anha ruwaiyat goijjé, Rosul formaiye de, ek din na Hozorot Aisha Siddiqa roziyallahu taala anha hoódde, ek din na Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Doulote Kodor Hozorot Aishar góror maze aiccé, hújarar maze aiccé. Aiccé de ottór maze Doulotor Kodorottún Hozorot Aishar hújarat kamarat zottór maze aiccé, Hozorot Aishaye dekér de Allar nobir sehárar maze ekkán hás asór dekér. Toi Hozorot Aishaye hoódde Allar nobir hañsé aijja zurul Allar fokkóttun honó ahám hotá fec aiccé de óibo, héen hoiyóre ekkán mone goijjé. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fóoron uzu banai honíkka loi no matiyóre, Allar handósana ókkol goríyoré, mimboror maze uçíyoré, uçíyoré hoódde, hotá hoódde hín Hozorot Aishaye han lagai di fúni táikke. Ó manúic ókkol, tuáñra bála ham ókkol gorát táko, bura hamottú rukát táko. Zodi bála ham ókkol gorá, bura hamottú ruká zodi cúri diyo de óile, tuáñrare Allah taala azabor maze mubtala goríbo. Tuáñra sual goille sual fura no goríbo, dua goille dua kobul no goríbo. Mane, aró zalem baccá musolot goríbo. Ze zalem baccá cóñçoror hán no goríbo, boror izzot no goríbo. Allahu Akbar. Añárar ulamaye keram ólore zalem baccá ókkole rahám goijjé né ze no goré. Allar modot goijjé né no goré. Mor bái ar dustó buzurgó, añárattún Allaré dóri táka foribó, Allar gulami beci beci gorá foribó. Hon hálotot fori gelam boi. Duniyar honó manúic óle, honó raza ókkole, honó president ókkole dei no failleyó, Allaré dóri táikki de óile Allah taala iín beggún Allar zobin, Allaye banaiyé de manúic ókkol, Allaye banaiyé de mohlukat ókkol, iín kiyé kessú gorí no faribó. Allar dinor rosí zodi dóri táikki de óile, Allar gulami zodi gorí de óile, Allah taala incállah añáráre kamiyab goríbo. Añára dinor ham iín no gorí de yíanolla, bála ham ókkol gorá, bura hamottú ruká, iín no gorí de yíanolla buli añára eddúr taásor tolat zargói de. Zeddúr fari eddúr miçá zuban loiyóre, nizor ummotoré, nizor báiyainnoré, nizor egrang goccíre, bála ham ókkol gorá, bura hamottú ruká, yián gorát táa foribó. Bála ham ókkol gorá, bura hamottú rukí zodi, híbe bála ham man goijjé de óile, hóraf ham man sári de óile, híbe bála ham gorí zedún suwab faibo, dawotor fúti dawot donor zoriya zedún manúic duniyat solai bonibo, edún suwab dai. Ar bái ar dustó buzurgó, dawotor ham yián goródde óile hondilla faida asé hoilé, beca beci faida ókkol asé. Toi oinno oinno nobi ókkol, toi kessú kessú nobi ókkole bóle ze 81 zon, yáto 82 zon, yáto fañs zon, yáto 10 zon, yáto 1000, yáto 200, yáto 100, héndilla héndilla ummot ókkol loi uçíbo, dawot diyóre musolman banai faijjé diri ziya. Mane, Hozorot Nuh aláihis salame 950 bosór dawot di bóle ze, yá, ulamaye keramor zubanottú de fúni de yáto 81 zon, yáto 82 zon musolman banai faijjíl de. Akéri zobanar nobir ummotor dayi zodi uggúa dayi mehénot gorédde óile, lokkó lokkó kuçul kuçul manúic ókkol loiyóre jonnotot zai faribó de ziya. Alhamdulillah. Toi dair cít loiyóre, akéri zamanar nobir ummotor dair cít loiyóre, mane, toi nobi ókkolor cít loiyóre fúan boçók óibo, ekku boçók óibo, siyar ek dhoilla óibo, héçe uggúa bóle mohór beckún tákibo de. Hondilla faida dawotor ham yián gorár mazé, bála hamor kún gorá, bura hamottú rukár mazé, mane, dinor torof dawot diyar mazé, bála hamor kún gorá, bura hamottú rukár mazé, hondilla faida ókkol asé. Aró ulamaye keramor zubanottú fúni de, uggúa bóle de, háfeze Kuranore bóle de 6660 lakkán jonnot dibo. Toi dawotor ham goré de, dai ókkolore bóle de, akéri zamanar nobir ummotore bóle de, ekkán jonnot dibo de, 100 thala jonnot dibo. 100 thala jonnot dibo de, híyan háfeze Kuranore 6660 thala jonnot dibo de, híyan akéri hóde dair ummotor ek thalar mazé gólibo hóde za. Dair ummotor ek thalar mazé 6660 thala jonnot ek thalar mazé ói zaibo goi hóde za. Toi hodún faida ókkol asé. Héndilla dawotor ham yián gorár mazé beca beci faida asé. Nobi ókkolor cít loiyóre, manúic inor cít loiyóre ze ek ódde óile, aññí dunottún bála ham furún gorá, bura hamottú ruká ekka ekka foribó, beci, beci foribó, beci foribó. Sahabaye keram ól, ó Allah, dinor tokazare keéngorí fura goijjé. Aññí dunor ki gorír? Sahabaye keram óle bóle ze duniyabi tokazare fissá diyóre dinor tokazare fura goittó. Ehóno soledde douror mazé, Allahu Akbar. Manúic ki manúic, duniyabi tokaza fura goré, beggún dinor tokaza fura goré nái. Ze honókkan dinor tokaza muúntu foijjé de gile yián foron. Ó Allah, fottíek manúicore añára nize, nizor hotá hoiddé riya. Dinor ze honókkan, duniyabi ze honókkan tokaza foijjé de gile yián fura goríbolla age toiyar ói zaigói. Ó Allah, dinor tokaza muúntu foijjé de gile yián fura gorí nofarí. Ekkán ham muúntu fori giyégói, nomás forar thaim ói giyégói. Age duniyabi tokaza fura gorí baade nomás foridde. Ó Allah. Sahabaye keram óle din yián decór kune kune fóilai de, duniyabi tokaza fura gorí no ze, dinor tokaza fura gorí, duniyabi tokazare fissá diyé, nizor bibi bacca kurbani diyé, hánar kurbani diyé, gúmor kurbani diyé. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé asé, Hozrote Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu rewayet goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, aññí nobire, Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, aññí nobire dinor hátere endilla dor lagaiyé, ze dor oinno nobire no laga. Aññí nobire endilla dinor hátere setaiye, endilla hocto tokolif diyé, oinno nobire honó endilla gorí hocto no de. Mor bái ar dustó buzurgó, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam beci hocto goijjé. Fura duniyar nobi ókkolor dukkór falla zodi ek falla dile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dukkór falla zodi ek falla dile, Huzur sallallahu alaihi wasallamor dukkór falla bari bout za. Beci hocto goijjé. Aró hoódde, eddúr hána no accíl de, uggúa januare háiyore, aññí Belalolla de, aññí nobilla, eddúr hána no accíl de, mac foijjonto uggúa januare háiyore fet bóre de eddúr hána no accíl hoódde za. Mane, aró ek mac foijjonto dine rait foijjonto eddúr hána no accíl de, Hozrot Belal rodiyallahu taala anhu eddúr hána accíl de bóli za. Belal rodiyallahu taala anhu boolot tola añçe de eddúr hána loire mac ki mac, mane, mehénnotot táki gil hoódde za. Ó Allah, hondilla hocto goijjé. Mor bái ar dustó buzurgó, aziya hén nobir ummot óiyore añára duniyabi takaza fura gorí, dinor takazare fura no gorír. Beci din, duniyar beci aññí dunottún kiyal gorí ore. E solasol loiyóre ki jonnot zai fariyum, e solasol loiyóre ki Allar dórattún basi fariyum. Dinor mehénnot ki eddúr loiyóre, ebadot loiyóre ki kafi ói zargói, beci bafa foribó, beci demak mana foribó. Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ek din na Hozrot Fatema rodiyallahu taala anha Allar nobir góror mazé aiccé, ekkán sira rutir tukura ainné, híyan Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore diyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam rutir tukura loiyóre hoódde, ó mor zi, aziya hoóde onor bafor tin dinor hána, tin dinor foila dinor hána yián. Ó Allah, hondilla, tin din foijjonto búkalu accíl de. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ummotor dorodor de fikir loiyóre, Bála hamorkún bura hamottú rukár mazé suk búri hána no há, fet búri gúm no za, sahabaye keram ól dinolla bóli hondilla kurbani diyé, foranoré fanir dóil bebohár goijjé hoddé za. Házar házar fuain, bibi baccáre etin gorí félaiye, rari gorí félaiye, maa baf rari gorí félaiye. Giyé goi dinor rastar mazé, hái failleyó no failleyó dinor mehénot gorát accíl. Aijja kiyólla age bazar gorí, age hána hái, age héndilla nizor hát sarbar gorí, fisé din, dinor ham fissá, duniyabi ham age. Mor bái ar dustó buzurgó, duniyabi ham iín honókkán no zaibó. One bedicót zeré ham gorót diri, Allar ebadottú fissá diri, mojjodot gile, honókiye honókiye egana nái, honókiye ar honókiye egana nái. Ek ottó nomás no foriyóre tuñí zodi uggúa thiañ beci hamai dóile de nizor bibi baccá hái fana gorí felaibó de. Zodi Allar gulami goijjó dóile, Allar ebadot goijjó dóile gile, kintu yían onolla faida óibo de. Kobor foijjonto, kiyamot math foijjonto honó honíkkalla faida no goríbo de, sáñ no dibo, hén thaim mazé ín sáñ táibo de za. Hé hísafe Allah taala fura ummote Muhammadiyare duniyabi takazare fura goríyore, dinor takazare fura goríyore, duniyabi takazare fissá diyore, Allar gulami gorí ebadot goríbolla fura ummotore toufik dan gorouk.